Ассаламу Ӏалайкум, кӀентий, хӀара хӀинца кхоалгӀаниг ду. ХӀокху кланан тхо дуьхьал ловш йолу бой. ХӀокхул хьалха шиъ яьккхина, цхьаъ хӀокху бешки тӀехь, цхьаъ Д-17. Хьаяьккхи цара туьйгара. Дуьххьара бешки тӀехь яьккхинарг хьаяьккхинера. Юха ловш бу аша тхоьца. Ловш ю аша тхоьца эр ду ас, хьакъарчий яц гӀазкхий. Уьш ма е аша. Хьо цхьа нормально ловшучу хенахь цхьа гӀола цхьана юкъахь дац. Цхьа хӀума язъеш берг. Коды запуска любой ценой. Раунд начался. Лаг лоцур ду хьо церан. Лаг лоцур ду хьо. Кишка ара. Ма кхийсалаш вентиляци ми, гранат шига, ши минимал, гӀавена шун. Бух ваьлла. Хьалаволуш ву юккъе волу. Исмаил, со реза ве. Мы выиграли раунд. Все враги уничтожены. Мед дӀаваьлча, сразу мед резать туьйчу дика хуьлу шуна. Раунд начался. Кишка вита снайпер. Хьалаволуш ву шуна вентиля. Чу вели, первый этаж, вели снайпер. Винты, присядь. Кишка вита, кхица, первый этаж, хьалавели кхица. Измаил, не сон буа, со вон, вентиляцию, я вон снайпер. Ис буа вон. Винтиж тӀехь. Хьала вали, тӀехь. Винтиж тӀехь, вали. Вот курятник. Висаш, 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 чу ваьлла. Коды запуска взяты. Вентиляция вудам, пускай чу ваьлла. Вахвал. Команда противника уничтожена. Раунд за нами. Защитите коды запуска любой ценой. Юха кал доккхуш бу ас, кӀентий, хӀара кхоалгӀа бо ю хӀокхарна дуьхьал ловш. Хьакхарчашна, гӀазкхий хьакхарчашна дуьхьал ловш. Цхьа татарин ву моьтту суна царна юкъахь. Иза ву-кх вайн. Цхьамме хӀума а ца олуш, иштта дика ловш Ӏаш дара тхо. Д-17 хӀоттийна, цхьа гинчунна Д-17 тӀехь тхо левзина бой ю шуна. Иза тӀехь левзина тхо. Иза тӀехь цхьа хӀума нийса ца дира цара, цӀена ца левзира уьш. ХӀинца. Курятник цхьа ву. Юха хӀара кхоалгӀа бой ю, Д-17 дӀадаьхкина тхо. Ай, ю бешки дӀадаьхкина. Да, о, сан да дезаг дийр ду кхуьнан дара. Кишка чу. О, мет кишка чу волуш, шун чу вели кишка чу, аресеш ву. Урс хьакхсан, урс. Вентиляция, урс. Вентиляция. Мича? Мы победили. Команда противника уничтожена. Охраняйте коды запуска от врага. Шун гуш ду-кх, кӀентий. Раунд начался. 3-0. ХьакхарчӀий сухой йитна. ЧӀогӀа самукъадаьлла церан 17 тӀехь шаьш тхо эшийта. ТӀаккха цхьамма язъе, шайга аьлла ма догӀуш. Винтуш дальний гена, штурмовик, там конец висенси. Бля, кишка вуьту, шиъ ву. Кишка вуьту. Вай респе валгӀа, чу цхьаъ вай респе волуш, шиъ ву вай респе. Цхьаъ вай респе ву. На винты халу. Команда противника уничтожена. Раунд за нами. Китайский деф. Ресет. Защитите коды запуска любой ценой. Ресет вин ца волуш, да и. Раунд начался. Валейкум ассалам. Валейкум ассалам, бисам, марша ву. Бат дӀаеш ма кхо. Кишка чу снайпер ву. Кишка чу хьалха снайпер. Кишка чу ву шун снайпер. ТӀехьа веана, тӀехьа веана. Чу е бух, йис бу а вон, мистер. Бухал хьалавол. Хьалавол, мама. Противник уничтожил нашу команду. Добудьте коды запуска и верните их на нашу базу. Хачет, аьлла, ислам ва. Раунд начался. Клане а воркъ, нагвон, дӀаваьлла. Цун хачет, аьлла, чу вашу, ловушка ложится сразу. Мама, дагон, цхьа Ильяс, цхьа Давид, ка, найс, цхьа. ХӀун хилла цун, муха дӀаваьлла? Авария, Ростов, хьавохуш. Мичара? Ростове, ай? Аха. Дела дай алвойла. Мама, дан дагва вес, это, Ильяс, цхьа Давид, ка, найс, цхьа. Терес, ка, ушун цхьа, тӀия, о, тӀия. Ва, сон бо, я. А, так да, та эс ча, ди, ца. И Мухаммад аьлла, вацар? Вац, Мухаммад, ваша. Верните коды запуска на базу. Верните коды запуска на базу. Кишка чу ву шун. Цхьаъ база тӀехь вара шун, ящик чохь снайпер. Дуьххьарлера боя, хьалха хиллехь, кӀант уггар дехьа лаьтташ вуй. Дера ву. Уггар дехьа иштта дукха хӀара игра, кӀентий. Цкъа дика ловзало, Все враги убиты. Раунд выигран. Заполучите коды запуска и отнесите их на базу. Раунд начался. Делахь, кӀентий, бат дӀаеш бу царна тӀехь. Кишка чу. Команда противника уничтожена. Раунд за нами. Иштта и доккха вай яхкелла хӀуманаш шун тӀехь. Хас кхаьчна. КӀентий, хьовсун баркалла. ХӀара кхоалгӀа бой яра. Ассаламу Ӏалайкум, шуьца къамел деш верг вара Дауд бин Джаррахь. Хьовсун баркалла.